Samarqandning qadimiy Registon maydonida "Sharq taronalari" xalqaro musiqa festivali bo'lib o'tdi. Markaziy Osiyodagi ushbu yirik musiqiy anjuman pandemiyadan keyin 5 yillik tanaffus bilan o'tkazildi. Uning asosiy maqsadi o'zbek milliy musiqa san'atida erishilgan yutuqlarni keng ommaga tatbiq qilishdan iborat. 80 ta davlat san'atkorlarini Samarqand mezbonlari kutib olishdi. Sohibqiron ko'zga surib, poytaxt qilgan Samarqandga xush keldingiz, Samarqandga. Zar sochishni quyosh tole, oy baxt bilgan Samarqandga xush keldingiz, Samarqandga. Bobo tarix bolaligin ko'rgandir u. Bobil bilan uzun suhbat qurgandir u. Boqiy shahar, muhabbatga qo'rg'ondir u. Samarqandga xush keldingiz, Samarqandga. Bibixonim atirlari isi shunda. Ulug'bekning charaqlagan ziji shunda. Navoiyning pok munavvar izi shunda. Samarqandga xush keldingiz, Samarqandga. O'zbekistonning taniqli maqomchilaridan Munojot Yo'lchiyeva o'zining noyob ovozi bilan yana bir bor betakror mahoratini namoyon etdi. Keldisan deb jonona. Jonon qaydadir oy, do'st yorim. Ko'rib gul yuzingni bog'da bag'dadir oy, do'st yorim. Saqlay ishqing toki jonlar tandadir oy, do'st yorim. Har joyda man ko'nglim sendadir oy, do'st yorim. Lola yavlim. Ochilish marosimida tomoshabinlarga o'tgan ajdodlarning buyuk ishlari tarannum etilib, sahnalashtirilgan namoyish ko'rsatildi. Amir Temur saroyida go'zal mashvarat. Bunda tinchlik elchilari yetti iqlimdan jam bo'lmishdir Ulug'bekning yulduzlaridek. Lutf etmishdir Mirzo Bobur rubi maskunda. Samarqandcha latif shahar kamroqdir deya. Toki hayot bor ekanki, mangu Registon Yalangto'shning bunyodkorlik shijoatida. Buyuk Ipak yo'li, buyuk ma'rifat yo'li. Yana jamdir bunda hindu, arabu ajam, soz ko'tarib, do'stlikni madh etib kelmishdir sohir san'at sohiblari yetti iqlimdan. Yorishmoqda bugun yangi uyg'onish tongi. Har kunimiz misli buyuk zafarnomadir. Kelajakka ishonch bilan bosgaymiz qadam, qalbimizda ajdodlarning shonli merosi. O'zbekistonning mahoratli san'atkorlari shoira Zebiniso g'azallarini kuylashdi. بیا که زلف کجروی چشم سرمه‌سایم چراست؟ نگاه گرم و اداهای دلربای چراست؟ آه، یار من. بیا که زلف کجروی، بیا که زلف کجروی چشم سرمه‌سایم چراست، یار. نگاه گرم و اداهای دلربا اینجاست، یار. bilolmayman. Sani oylik jamolingni birovga o'xshatolmayman. Sharob ichgan kishilardek sani ishqingda mast bo'ldim. O'zingni ko'rganda titrab, loaqal so'z aytolmayman. Xalqaro do'stlik va tinchlik o'rnatishni ham o'ziga maqsad qilgan ushbu xalqaro anjumanda dunyo madaniyatiga ham e'tibor qaratilib, turli millatlarga mansub munis kuylar ijro etildi. Bugun ahli olam kuylar sen bilan, dillarga quyoshdek bo'ylar sen bilan, ezgulik haqida o'ylar sen bilan. Ey sharq taronasi, sharq taronasi. Eng munis kuylarga eshik Samarqand, oppoq tuyg'ularga beshik Samarqand, olamning qalbida qo'shiq Samarqand. Ey sharq taronasi, sharq taronasi. O'zbekistonning 12 viloyatidan maqomchilar chiqishib, 1000ga yaqin raqqosa muhtasham Ulug'bek madrasasi oldida sahnani to'ldirdi. Bilmadim nechuk oshuftadur man ishq ichra. Kim mani hazm etmish yora shu'lali xandonlar. Ey voy, shu'lali xandonlar. Bu bog' aro iqomati zebo yarashibsiz. Ko'rmak yuzingiz etdi tamanno yarashibsiz. Gullar ichida eng sarasi galersan, qizlar ichida dilbari barno yarashibsiz. Ukajon, toza gulim, yorisdan o'zginayim. Ukajon, toza gulim, yorisdan o'zginayim. Bir nigoh birla shahid qildi xumor ko'zginangiz. Bir nigoh birla shahid qildi xumor ko'zginangiz. Gala Laylim, Laylim, sana bo'ylim, bo'ylim. Gala xonim keladi, ochilgan gulim keladi. Aman, aman, aling, aling. Gala Laylim, Laylim, sana bo'ylim, bo'ylim. Gala xonim keladi, ochilgan gulim keladi. Na yurur pardaday yor yuzing yoshirishib. Jonga orom berib, jonni olib deydi urishib. Ko'ngil orom olib, ruhi ravondek turishim. Ko'ngil orom olib, ruhi ravondek turishim. Voy, aman, aman, aling, aling. Gala Laylim, Laylim, sana bo'ylim, bo'ylim. Gala xonim keladi, ochilgan gulim keladi. O'zi bir kichkina qiz ofati jon o'ldiradi. O'zi bir kichkina qiz ofati jon o'ldiradi. Qoshiyu kipriklari jumla jahon yondiradi. Qoshiyu kipriklari jumla jahon yondiradi. Voy, aman, aman, aling, aling. Gala Laylim, Laylim, sana bo'ylim, bo'ylim. Gala xonim keladi, ochilgan gulim keladi. Ko'ksine mardlikning gullarin taqqan, baxshi-jirav bo'lib yo'shdim-da keldim endi ya, oha keldim. Maqtovli yetimin tug'gan yerimda, qo'shiqda jirlayman endi she'rimda endi ya, she'rimda. Jırlaydı yana, jırlaydı yana, jırlaydı. Qo'shiq aytsam, ko'ksimda dog' bor degani, bu dog'imdan gullagan bog' bor degani. Bizlar birga tukkan muncha do'ppimizni, boshga qo'ysam, u ham boshga tor deganda. Biz sog'ingan qo'shiqlarni aytaylik-ku, dugonajon, Farg'onaga qaytaylik-ku. Borib ko'k choy, palov damlab, kun botguncha dardlashaylik Farg'onada tong otguncha. Yodingdami bizlar birga yurgan yo'llar? Yalangoyoq yoshligimiz yurgan yo'llar. Qadam bossang orzuyingga yetding deya, aldabgina ulg'aytirdi bizni yillar. Eslab-eslab yoshligimiz qopaylik-u, dugonajon, Farg'onaga qaytaylik-u. Borib ko'k choy, palov damlab, kun botguncha dardlashaylik Farg'onada tong otguncha. Oy pari, ko'zi xumor, oq yuzida xoli bor. Oy pari, ko'zi xumor, oq yuzida xoli bor. Uni ko'rgan yigitlar 6 oy bo'lar bemor. Uni ko'rgan yigitlar 6 oy bo'lar bemor. Chiqdim tog'ning o'riga, qalqon qo'ydim bo'riga. Chiqdim tog'ning o'riga, qalqon qo'ydim bo'riga. Qaydanam oshiq bo'ldim oy paridek pariga. Qaydanam oshiq bo'ldim oy paridek pariga. Oy pari, pari ekan, qizlarni zo'ri ekan. Oy pari, pari ekan, qizlarni zo'ri ekan. Bobotog'ning bulog'i dirkillaydi ulog'i. Bobotog'ning bulog'i dirkillaydi ulog'i. Tilla sirg'a yarashar oy parining qulog'i. Tilla sirg'a yarashar oy parining qulog'i. Qo'y haydadim-da tog'a, sarkam qamaldi zog'a. Qo'y haydadim-da tog'a, sarkam qamaldi zog'a. Yanayam shahar borsam, olib kelaman-da sovg'a. Yanayam shahar borsam, olib kelaman-da sovg'a. Oy pari, pari ekan, qizlarni zo'ri ekan. Oy pari, pari ekan, qizlarni zo'ri ekan. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yore. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yore. Ul tulpaga sen bo'lsang, bul tulpaga man yore. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yore. Bog'ning guli sen bo'lsang, sevarga bo'lay yore. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yore. Sevarga bo'lib boshingga yo soya solay yore. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yore. Tarahhum aylasang o'zni sanga sadqa paxta qilay yori. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yori. Asir ayladi dilbar, xarob ayladi yori. Aysha. Bog' sahnida qizil gul, qoshida sayrar bulbul. Bog' sahnida qizil gul, qoshida sayrar bulbul. Latofat bog'ida tanholar hamdam olur hatto. Bog' sahnida qizil gul, qoshida sayrar bulbul. Hamma go'zalligiga shaydo, harda ishq etar paydo. Bog' sahnida qizil gul, qoshida sayrar bulbul. Bog' sahnida qizil gul, qoshida sayrar bulbul. Bog'i bahori chamanim orzu, jilvali sarvi sumanim orzu, tishlari durdona lolazor. O'zbek milliy qadriyatlarining ajralmas qismi an'anaviy musiqa va ohanglar, ularning milliyligi, san'atkorlarning kiyinish madaniyati va sahna harakatlari to'liq namoyon etilib, tantanali ochilish marosimiga yakun yasaldi. Samarqandim boshing uzra yana qo'nmish xumor.